tulemas tagasi meie kanalile. Nii äge, et sa oled tulnud siia video peale klikanud. Täna vastupidiselt kõikide eelmiste nädalate vlogidele ma teen teile sellise nodikorje video. Ehk siis peene sõnaga haul ja näitan teile, mida ma olen vahepeal ostnud siia kodu jaoks ja sisustuse jaoks. Me tegelikult oleme ostnud hästi palju asju. Et meie selline iganädalane üks osa põhitegevusest on kindlasti poodlemine, aga peamiselt poodleme me siis ehitusasjade ostmiseks, natukene ka siukeste suuremate sisustusasjade planeerimise ostmiseks, näiteks me ei ole ostnud mööblit, mis on täna veel kokku panemata ja mida ma saan teile näidata siis, kui me nende tegevustega sinna maale jõuame. Küll aga ma olen üsna kärsitu ja teatavaid mingid siukseid eluks olulisi asju on meil siin vaja olnud ka jooksvalt. Kuigi, me elame täpselt nii, et ma praegu istun Andreni toa põrandal, mu selja taga on Andreni toa siis leivahju soe sein või sooja mür, sest see on ainukene koht, kus täna on nii palju ruumi, et ma saaksin maas istuda ja asjad enda ümber laotada. Sest me oleme hoidnud kogu aeg seda joont, et räägime asjadest otse ja ausalt ja näitame pigem päris elu, mitte ei ilusta siis asju läbi kaamera silma. Ma näitan siis ainult neid asju, mida ma nägin enne kiirelt üle vaadates, et praegu hetkel veel on veebipoodides saadaval või siis mida, mis on just alles ostatud. Ehk siis ma siuksid neid asju, mida võibolla ma ostsingi viimase toote ära, ei hakka siin praegu näitama, kuna teil sisustuse planeerimiseks ei ole sellest suurt kasu. Aga lähme kohe asja juurde. Mul on siin päris mitme poe siuksed sisustustooted. Need kõik on pigem koduasjad, mitte väga isiklik asju. Ja ma arvan, alustame kõige esimesest ostust ja see esimene ost oli realiseerimiskeskuses. Realiseerimiskeskusesse me satume väga harva. Meile kõige lähem minu teada on Haapsalus, aga oleme me siis praegu külastanud Tartu ja Pärnu realiseerimiskeskust ja ma tõin sealt ära kaks väga toredat asja, mis olid ka väga soodsed. Üks nendest kahest on siis selline korv. See on nüüd ajakirjade korv ja minu plaan on siis panna see seina peale. Niimoodi, et me saaksimegi kõige värskemad, ma ei tea, võibolla kirjad, ajakirjad või sellised postitooted siis, mida ma tahaksin, et minu pereliikmetel oleks ka võimalus kiirelt haarata ja vaadata ja lehitseda, et näiteks iga kuu ju ilmub see sama maakodu ajakiri, kuhu mina siis artiklid kirjutan, siis on väga tore, et see on pereliikmetele kätte saadav ja miks mitte ka külalistele, kes tulevad külla, siis on hea haarata, nii et selline korv ja tema hind oli 4 €. Ja siia sildi peale siis on võimalus, kas see silt käib siit ära ja siia on võimalus ka siis ka panna mõni tore sõnakene. Ja samas ma mõtlesin, et miks mitte võiks olla see väga tore ka näiteks lastetoas, lasteasja toiustamiseks või siis ka isegi näiteks koolilapse ja koolilaua juures. Et sellised võiks ju olla suisa mitu seina peale, siin võiks hoiustada ka oma töövihikuid, meil pabereid, kontrolltöid, mis on hinnatud ja nii edasi. Ja teine asi, mille ma realiseerimiskeskusest ostsin, maksis 1 € ja see oli siis, ma tean, et siit peeglist on hästi raske praegu vaadata, sest valgus paistab otsaaknes sisse. Tegemist on siis seinaplaadiga, kus all on konksud 3 tükki, siia saab kinnitada mingid olulisi teateid ja siin on siis ka peegel. Et minu arust väga tore ja ma plaanin selle panna Andreni tuppa, kuna Andreni tuba on praegu remontimisel. Me isegi tegelikult te veel seda ei tea, sest ei ole seda veel blogist näinud tänate järgmine nädal, et me Andreni toa remontis hetkel tegime väikse pausi, sest köögiremonti jõudis nii kaugel, et meil oli hetkeks vaja asju hoiustada kuskil ja me tõstsime seda hoiustamiseks materjali, ehitusmaterjali ja riided siia. Ja kohe, kui need asjad siit uuesti ära kolivad, siis me saame Andreni toa lõpuni teha. Ja siis see seinaplaat tema toaseinele ka saab. Järgmine pood, kus ma käisin, oli IKEA. Ja kuigi ma arvan, et iga Eesti inimene on tänaseks IKEAs käinud, te olete kindlasti sealt juba oma lemmiktooted leidnud, siis minu jaoks on IKEAs käimine nüüd ka kahe otsa kasi. Mulle väga IKEA meeldib. IKEA on olnud läbi aastate minu selline stressimanduskoht. Et kuni Eestis veel IKEAat ei olnud, ma ikkagi leidsin võimaluse vähemalt kord aastas sõita ka siis Soome IKEAsse üldiselt. Ja veeta seal terve päeva, veeta seal üks puhke päev kõikidest maailmasjadest eemal ja lihtsalt jalutada, nautida, valida tooteid ja loomulikult tulla siis koju suure koorma täiasjadega. Täna olen ma siin Eesti IKEAs käinud täpselt 1 korra ja kahjuks
ma ei saanud sealt eriti midagi osta. Me küll jah, võtsime peale oma köögimööbli ja veel mõned sellised ehituslikud ja asjad ja paar mööbliset. Aga miks mind see kõik häiris oli see, et seal on nii palju, minu jaoks väga palju siukest sisustuskaupa, mis mulle meeldiks, köögitooteid, erinevaid asju, aga ma ei saa neid täna osta, sest mul ei ole neid kuskil hoiustada. Ehk siis minu sisustustoodeta siuke suurem poodlemine seal igas ja asjade koju toomine toimub siis, kui me oleme remondiga nii kaugel, et meil on valmis siis vähemasti ka köök ja söögituba, mis praegu on siis valmimisel ja sellepärast pidin ma sisustusmõttes ennast väga tagasi hoidma. Aga mul on ikkagi paar asjadele näidata. Esiteks, ilmselt 80% teist teavad neid korve, neid on igas igat värvi, aga kuna vahepeal ei olnud neid üldse saada ja minu teada Soome igas olid need palju kallimad, siis nüüd jalutasin ma Eesti igasse, neid oli igat tooni seal saada ja nad maksid 7,90. Kuna meil on hetkel ehitamisel ka safer, siis mõtlesin, et safrisse oleks see ime armas, nendesse korvidesse siis asju hoiustada riiulite peale. Ostsin need kohe 3 tükki hetkel, et mõõta ära siis, kui suured need on ja kui suured riiulid tuleb safrisse teha. Ja väga hea on siin asju hoiustada, sest need paistavad ka läbi. Nii et kes kellel veel ei ole kodus sellist igeakorvi, siis see on üks selline eestlaste kohustus seda omada. Teised kaks asja tunduvad võibolla natuke nende konteksti välised ja need on lastenõud. Ja just sellised lastenõud, plastmassist taldrikud ja plastmassist kausid. Ja siin mõlemas komplektis on siis 6 kaussi ja 6 taldrikud, need on erinevad värvi. Ja nende taldrikute ja kaussidega on mul siuke lõbus lugu. Ma ostsin, meil on üks komplekt juba neid kausse ja taldrikuid ja ka joogitopse ja selles samas sarjas on siis ka 6 kaupa lastemaid ja lusikaid, kafleid, nuge. Ja meil on siis taldrikud, kausid ja topsid seni juba ostatud. Ja ma ostsin need kuskil kevadel, siis kui Eestis veel IKEA poodi ei olnud, aga oli see Tallinna salong. Ostsin need siis tegelikult Rasmusele õue kööki mängimiseks. Või noh, plaaniga, et ta ühel päeval võtab need siis suvel sinna õue muda kööki. Ja et nii mõnus on nendega mängida. Need on värvilised, need on peavad vastu ja siin oleks tore siis oma siukest liivasuppi keeta. Ja need on ka väga soodsad. Et nende komplekti hind, mõlema komplekti hind on 1,49 ja minu arust lusikad ja kaflid, noad olid veel odavamad, joogitopsid äkki olid ka 1,49, aga need kaks komplekti kindlasti. Ja suvi saabus, meie kolimisplaan oli juba jõus, me hakkasime hästi palju hiiuma vahet käima ja siis ma leidsin need ostetud esimesed komplektid ja panin need omale autosse. Sest mõtlesin, et kui me kogu aeg käime hiiuma vahet ja ostame poest siukest jooksu pealt valmis toitu, et nii hea on neid ju kasutada ja süüa meid autos, piknikul, sadamas laev oodates ja hakkasime neid kasutama. Kui me kolisime ära siia hiiumale, siis olid nad endiselt mul autos. Kuna kõik ülejäänud nõud on meil ära pakitud ilusasti kõik pehmendustega kastidesse, et nad ikkagi kolimisele vastu peaksid, siis loomulikult haarasin ma esimese hooga autos siis need plastiknõud ja nendega me hakkasime siin siis sööma. Ja tänaseks on väga selge, et need on meie maja kõige kasutatavamad nõud. Ehk siis sellest kausist, mitte just selle komplekti, aga teise komplekti samast kausist, olen ma viimased 2 kuud tarbinud igapäevaselt oma praade, suppe, ma ei tea, putru, kastet, nuudlirooga, magustoitu, kooki olen selle sisse pannud. Ja eile nägin, et Jimmy sai selle sest ka kohu piima ja pannkooke. Nii et tegemist on meie maja kõige praktilisema nõuga. See peab vastu igale kukkumisele, kui ta jääb kuskil ehitusmaterjali vahele, teda on kerge pesta, kuna praegu meil ei ole ka köögis pesamisvõimalust, kuna meil ei ole kraanikaussi, kuna köögi põrand on üles võetud. Ja me ka peseme oma nõusid siis hetkel pannitoa kraanikausis, mis on keraamiline, siis on väga mugav pesta neid samu plastikust nõusid, lapsed saavad neid kergesti pesta. Nii et otsustasin, et selle jaoks, et lihtsalt meil oleks natukene rohkem valikut, kuna ma vahest ka panen siia mõte viinamarju või midagi jooksvalt näksimiseks lastele, siis on väga hea, kui need oleks natukene rohkem ja tundus igati mõistlik neid osta. Nii et kui sul on laps või kui sul on vaja piknikukraami või piknikunõusid või kui sul on keegi, kes mängib õues mudaköögis, siis väga soovitan. Hinna ja kvaliteedi suhe on neil igal juhul väga paigas. Järgmine pood, kus ma ei sattunud, aga kus ma tegin tellimuse, oli siis siin sai või siin sei, kuidas iganes on õigesti siis hääldada. Ja sealt tellisin mõned sellised vajalikud igapäeva asjad, sest lastel oli vaja siin ühel minna kooli ja teisel varsti lasteaeda. Siis tellisin ka ühtlasi mõned koduasjad. Seal on pidevalt mõni soodushind ja just oli mingi hea kampaania.
ja mõtlesin, et näitan teile ka, et hetkel oli neid tooteid veel saada ja äkki on kellelgi huvi. Tellisin kahta moodi korve. Need on siis sellised korvid. Ja see sama korviversioon ka riputatavana, ehk siis juba lillekorv. Hinnad väga mõistlikud, ühe toote hind 3,49 ja mina kindlasti nendest 3,49 ei maksnud. Ma arvan, et ma maksin umbes paar eurot tükk, võibolla 2,50, sest et ostsin nad siis sooduspäeval ja lisaks oli mul meilis ka sooduskood. Et väga soovitan ennast registreerida, kui olete huvitatud siin seist ostmisel, sest sealt hästi tihti tuleb ikkagi siuke kogu kaubale, ma ei tea, 20%, lisaks juba käimas olevale allahindlusele, et tasub silma peal hoida. Ja miks mulle need korvid hirmsasti meeldivad? Need ei ole minu kodus esimesed, et siin on sama korvi näidis ka tumeda äärega. Need korve tehakse erinevas toonis ja natuke erineva disainiga, aga põhimõte on neil kõigil üks ja neid on ka erinevas suuruses. Madalaid, kõrgemaid, suuremaid, väiksemaid ja mulle hirmsasti meeldivad, sest nad olemuselt on hästi õhukesed, mis tähendab, et nad see korv ise ei võta palju ruumi, aga ta mahutab hästi palju. Ja eelmises kodus oli mul safris kasutatud just nimelt neid korve. Ühtlasi, kui näiteks suvel või kui me eelmises kodus pidasime siukest suvepaari, siis ka snäkkide hoiustamiseks ja pakkumiseks ja näiteks suvel õues söömiseks või külaliste võõrustamiseks, pikniku pidamiseks, oli väga hea siia sisse visata näiteks erinevad snäkid. Ta näeb visuaalselt hea välja ja minu arust on üks mõnusamaid ja mugavamini kasutatavaid korve, sest ta mahutab palju ja võtab ise enesest vähe ruumi. Nii et väga soovitan, kui sina oled korviinimene, mida mina päris kindlasti olen, et tulukesed korvid ja erinevad valgustid on minu selles mõttes absoluutsed lemmikud, nii et nendest ei saa ma kunagi üle ega ümber, kui ma poes käin. Lisaks ostsin seebidosaatori, täiesti tavaline must, samamoodi maksis äkki 3 eurot või 3 euro kanti. Üleni must klassikaline, kuna meie kodu on siis hästi värvivaene, niisugune valge, peamiselt valge, halli ja musta sellise touchiga, siis üleni must sobis meile väga hästi ja ma pigem olen ikkagi seda meelt, et eriti tänaste hindade juures on hästi mõistlik osta vedelseepiga suuremates täitepakendites. Ühtlasi ei tooda nii palju plastikut, kuna minu arust see on ikka õudne. Nüüd ma ei ole väga populaarne, kui ma ütlen, et ma ei ole nagu liiga suur selline pakendi vastane inimene ja siin ma ei pea silmas seda, et ma kuidagi pooldaksin pakendeid, üldse mitte. Aga et ma igapäevases elus ei tee väga palju mugandusi selleks, et kuidagi pakendeid vähendada. Küll aga, mis mind hirmsasti häirib, on kõik need pakendid, mis on näiteks plastikpudelid, sest need võtavad nii palju ruumi prügikastis, olles nüüd Hiiumaal ja makstes prügiveo eest väga palju, siis on minu jaoks väga oluline, et seda prügimahtu vähendada ja et üleüldse seda mõtetud plastikupudeli prügi ei tekiks nii palju, siis sellepärast olema kahe käega täidetava selle pumbapudeli poolt. Ja muidugi, teades seda, et lisaks nendele korvidele ja tulukestele on minu teine väga-väga suur nõrkus jõulud, siis pidin ma endale asjakohaselt ikkagi ka korraks klikkima sinna jõuluasjade lehele ja tellima sealt oma kollektsiooni väikse lisandi või väiksed lisandid. Ehk siis sellised valged keraamilised majad, neid müüdi siin seis ka eelmisel aastal, aga teise disainiga. Ja ma juba tänaseks olen kogunud ikkagi siukse väikse kollektsiooni, mul ei ole neid väga palju, aga ma arvan äkki 5-6 tükki erinevad siis valged keraamilist maja, kuhu talvel saab küünnud sisse panna ja need on imearmsad, siuke mõnus skandinaavia stiil, meie kodustiilike ka väga hästi sobib ja ma lihtsalt ei saanud neid ostmata jätta. Kusjuures ma nägin oma sotsiaalmeedia siukses feedis reklaami, siin see reklaami ilmselt, kuna ma olen sealt midagi ostnud, et neid majakesi on sellel hooaja siis uues kollektsioonis ka musta värvi. Ja kuidas ma praegu mõtlen, et mul oleks neid musti ka vaja, kuigi siia mani on mu kollektsioon koosneb ainult siis valgetest majadest. Nii et võibolla tuleb veel lisa, aga kui sa oled ka siukeste valgete majade austaja, siis need samamoodi olid üsna soodsad, see suurem maja maksis 3,99, kui ma ei eksi. Ja väiksem umbes 3 eurot. Ja seal tegelikult oli teisi disaine veel, aga lihtsalt enamus nendest oli mul juba olemas varasemast. Järgmine peatuspunkt oli mul poodidest Pepco. Ja Pepco on üks teine siuke väga huvitav pood, et minule Pepco väga meeldib. Ma olen väga suur Pepco austaja, käin seal nii tihti kui satun Pepco lähedusse, sest kaup vahetub seal väga kiiresti.
ja mida ma sealt siis vaatan ja otsin ja ostan, on just nimelt kodutooted. Et seal on siukest hooajalist ja liikuvat kaupa väga palju ja see on väga ägedad koduasju ja väga mõistlike hindadega. Nii et mõned asjad siis haarasin ka kaasa sealt mööda minnes. Esimene asja on siis selline lamp. Selle planeet, see on laualamp. Pirn käib siis sinna põhja, juhe on praegu siin küljes. See maksis 10 eurot, väga tore disain. Ma olen kindel, et pimedas, kui see tööle panna, siis ka see siuke disain, mis tekib lambi ümber seintele valgusest, on väga nunnu. Ja ostsin selle siis Andrini tuppa, et ma olen suur lampide austaja ja mulle meeldib, kui kodus on erinevad valgustusvõimalused, et vastavalt tujule, meeleolule, aastajale, tegevusele on võimalus siis erinevat valgustust kasutada, nii et Andreni tuppa sobib ideaalselt, et tema tahtis pigem rohkem musti detaile ja üritan siis sellega ka kaasa minna. Teine väga tore asi, mis Pepkos sel hooajal on sellised korvid ja võibolla, kui sa oled minu eelmised videosid vaadanud, siis see korv tundub sulle tuttav, sest ma olen ühes videos, kui ma remontisin oma kontoriruumi, näidanud seda sama korvi hallina. Need korvid maksid 2,50 tükk, ma ostsin neid 4 tükki kokku ja need siis on siuke hele, noh hele beige või niuke naturaalvalge hele beige segu ja oma kontorisse ma ostsin siis halli ja valge segu, ehk siis natukene tumedam versioon. Ja kontoris ma kasutasin, et need saab siis riputada ja siis saab mingid asju hoiustada. Kontorisse panin 3 tükki omale kapi sisse, et ma saaksin isiklike mingid hügieeni asju, mida ma ei taha võibolla kõigile eksponeerida, korra päraselt kasutada, siis kapi sise seinas ja nende osas ma ei ole veel päris täpselt otsustanud, et kuhu ma need siin majas panen. Ma korraks mõtlesin, et ma panen need äkki majapidamisruumi, aga võibolla need liiguvad hoopis näiteks safrisse ja sama asi, et ime lihtne on need siis kuskile konksu otsa või kruvi otsa hoiustada ja panna siia sisse vajalike asju. Et mulle sellised lahendused väga meeldivad. Ja veel üks asi, mida ma igakord praegu liialdasin nagu kohe tugevalt, sest ma käin Pepkos ikkagi üsna tihti, mida ma igakord siis, kui mul küünled puud on, vaatan, on Pepko küünled just nimelt. Et Pepkos on väga toredad, minu arust väga hea lõhnaga, hea valikuga ja mõistliku hinnaga lõhnaküünled. Ja praegu me tegelikult küünleid põletame üsna palju, sest et siin majas esiteks haises kõvasti enne, me oleme palju seda maja osoneerinud. Ja kui osonaator on selle põhiaisu osa ära võtnud, siis küünlad aitavad väga hästi haisu vastu. Et kui on mingid ebameeldivad lõhnad, siis mitte ainult see küünla lõhn, mida ta lõhna küünla mõttes annab, vaid ka kõik see õhk, siis mida ta siit küünlast läbi põletab, tegelikult neutraliseerib siis õhku ja erinevaid lõhnasid. Nii et küünla põletamine on üleüldse üks väga mõnus tegevus, eriti praeguselt sügisesel perioodil, kus selline hingedaja periood on tulemas ja ma arvan, et küünla põletamine on täiesti omal kohal. Minu lemmikud Pepkost on kahtlemata siis sellised päris suured küünlad, et selline suur pontsakas küünal kolme selle tahiga. Nii olen. See on siis Campfire Marshmallows on selle küünla nimi või siis lõhn. Ja see küünal maksab 5 eurot ja siis sel korral ma ostsin siis ka ühe sellise punane väga jõuluse tunde jätis ja tegemist on siis mokka lõhnalise küünlaga. Ja väga kofine ja mõnus. Ja sellel küünlal on siis ka selline tore pakend, ehk siis ta kumab läbi rohkem kui see must küünal. Ja mõtlesin, et ka vannitoas näiteks tihti me põletame küünalt, aga see suur küünal on natukene liiga suur ja kandiline on mõnus. Ma tegelikult neid suuri asju kohe mitu. Ja me tõesti praegu iga õhtu siis küünalt põletame. Viimane pood, mida ma tegi jaganud, kukkupesa. Ja kukkupesaga minul ei ole liiga pikka ajalugu, et ma olen viimase paari aasta jooksul mõned korrad nende poodi külastanud või nende käest midagi tellinud. Ma olen alati väga rahul olnud kaubaga, lihtsalt võibolla seni ei ole see jäänud minu liikumisteele, aga nüüd ma avastasin ilmselt ka liiga hilja, et tegelikult neil on ka väga tore e-pood, ja tegingi tellimus hoopis e-poest, et see tundub minu jaoks palju mugavam ja lihtsam kui poodi kohale minek, kuigi mulle väga meeldib, et ma saan tooteid päriselt katsuda, neid näha, neid puudutada. Aga sellegi poolest ma siis tellimuse tegin ja on paar asja, mida ma ei saa siin praegu näidata. Üks nendest asjadest
on toode lihtsalt, mida neil enam ei olnud. Ja teine asi on keldri laes. Eks siis ma tegelikult tellisin nende käest väga ägeda lambi. Nagu tõesti, ma arvan, et ühe vist kõige ägedama lambi, mis ma seni üldse olen siia koju ostnud, aga ma näitan seda järgmises vlogis teile järgmisel nädalal, teen teile keldri tuuri ja veini keldrisse see lamp läks. Ja see oli tõesti imeline, et kellel õnnestub, siis vaadake järgmise nädala video ka kindlasti ära. Aga paar asja, mida ma siis saan teile täna siin näidata, on kõigepealt jälle peeglid, mida on natukene raske võibolla siis teile kuvada. Siin on siuke peeglite komplekt, kus on kolm heksagonikujulist peeglit. Kuusnurksed peeglit. Ja käivad nad siis ketiga, et siin küljes on niuke riputusket ja käivad nad ketiga seina peale. Ja minu arust üldse selline peeglit ja ma tean, et inimesed on peeglit osas hästi erimeelt. On inimesi, kes tahavad väga peegleid oma koju ja on inimesed, kes ütlevad, et peeglite panemine kojuseintele ei ole üldse võibolla kõige parem lahendus. Mina olen see esimene. Minule peeglid väga meeldivad. Võibolla see on edevuse märk, võibolla on see lihtsalt mingi selline tunnetusasi. Minule tundub, et peeglid teevad minu kodu palju sügavamaks, selline mitmedimensioonilisemaks. Pakuvadki sellist avarust juurde, nii et peeglid isenesest on kindlasti minu üks sisustuse valik. Ja need peeglid tundusid eriti toredad, et ma tahan nendest siis teha mingi mõnuse seinadisaini. Ma alguses mõtlesin, et ma proovin seda teha Andreni tuppa, aga ta veel seda ei tea. Nii et võibolla ta ütleb mulle, et ei mingid peegleid, aga võibolla ma teen selle nii ägedaks, et ta vaatab peale sellele ja ütleb, noh, muidugi ma tahan. Kui mul ei õnnestu neid Andreni tuppa panna, siis ma leian neile mingi teise koha. Aga ma kindlasti teen nendest siis üks mingi toreda seina. Võibolla lisan mõned pildid ja panen sinna vahele need peeglid rippuma. Ja ma arvan, et see saab väga äge olema. Aga teine komplekt, ja need peeglid maksid, minu arust need originaalhind oli veidi alla 20 euro. Nad olid soodushinnas äkki 14 euroga ja tegelikult siis kui see kukub ja sa Instagrami jälgid või üldse nende sotsiaalmeediat, siis üsna tihti on ka mingid sooduskoode, nii et tegelikult mina tegin tellimuse isegi siis, kui oli veel lisa soodustus 10% kõikidele asjadele ja hind kujuneski väga mõistlikuks. Teine siuke tootekomplekt, ma ei hakanud seda lahti võtma, sest meie peres on praegu või meie majas on praegu ikkagi see sama probleem, nagu ma alguses mainisin. Meil on väga palju asju ja väga palju segadust ja igakord, kui ma asjad võtan lahti, siis see tõenäosus, et osa nendest asjadest on kadunud, on üsna suur. Sellepärast ma ei tahtnud neid majakesi praegu üksteisest eraldada, nad on siin nipukaga kinni. Aga siin sees on siis, kui näete kolm maja, kolmes erinevas suuruses majakest, mis on siis puit põhjaga, siuksed seinariiulid ja isenesest siis sellised raudvõrestikust ja minu arust väga ägedad ja vaat need lähevad küll Andreni tuppa, et vaat nendest majadest, et mul algul oligi plaan, et äkki need majad, mõned pildid ja need samad peeglid saavad siukseks ägedaks seinadisainiks. Kui Andrenile see ei sobi, siis need majad lähevad küll tema tuppa ja ta saab siis hoiustada oma mingid olulisi asju ja samas annab jällegi siukest mängulisust ja minu arust väga toredat sisu toale juurde. Naljaks on see, et Rasmus nägi neid majakesi ja muidugi arvas, et need ostati tema seina peale. Nii et võibolla, kui kukupesas on veel neid majakesi ka sel ajal, kui me Rasmuse toani jõuame, mis juhtub ilmselt alles järgmise aasta alguses, siis on võimalik, et meie perre tuleb veel teine majakomplekt veel. Ja siis, kuna ma see toode on mul siin, ma ikkagi jagan seda teiega. Et mul on siin siis ka nende see imeline näkitoode. Ja kui ma teen imeline, siis ma täna saan seda hinnata ainult lõhna põhjal. Sest ma ei ole seda veel tegelikult proovinud, aga lõhn on tõesti väga hea. Ja selle tootega on siis siuke lõpus lugu, et tegemist on siis juukse palsamiga, ehk siis tükk palsamiga. Ja nagu kindlasti te teate, on neil siis ka väga ägedad tükk šampoonid. Ja ma käisin seal kukupesa uues poes esimest korda selle aasta juuli lõpus, päris juuli lõpus, nii et paar päeva enne ära kolimist siis Raplamalt. Ja ostsin kingituseks ühe tükk šampooni ja ostsin ka endale elu esimese tükk šampooni, sest mul on väga paksud juuksed ja nende hooldamine ja puhastamine ongi väga keeruline ja kuna nad on nii head reklaami teinud, siis mu ootus, et äkki see tõesti on imeline, aga minu paksudele juustele on väga suur. Nii siis ma ostsin ka endale tükk šampooni, aga neil ei olnud sel hetkel palsameid. Aga kuna mul on nii paksud juuksed, siis natukene hirmutas mind ilma selle palsamite pesemine ja ma mõtlesin, et pole viga, kui need palsamid tulevad neil tagasi, siis ma ostan palsami ka ja proovin järgi.
sest ma arvasin, et kogu selle kolimise protsessis ja selles segaduses oleks, et üks šampooni kasutamine hästi mugav. Lisaks ma reisin väga palju, et täna ma ju sõidan ikkagi kord nädalas Hiiumaalt ära, väga tihti ka ööseks ja päris palju ka käin välisriikides. Mis tähendab, et selline tüki kaasa võtmine lennukis on ju palju lihtsam ja võimalikum kui näiteks vedel šampooni. Eks siis see tundus minu peas kõik nii hea idee. Aga noh, nali minu kulul, sest nüüd kui ma ostsin selle balsami, siis mis te arvate, kus on minu šampoon? Ja ma küsin seda tõsiselt, et mis te arvate, sest mina ei tea. Et nüüd kui see balsam on mul olemas, siis ma ei leia šampooni ülesse. Ma olen mõned kastid lahti teinud, enamus kodu on meil ju endiselt kastides ja ilmselt veel kuudeks. Nii et ma ei tea, sellepärast ma ei oska ta nagu öelda, millal ma selle toote katsetamiseni jõuan, aga ühel päeval, kui ma oma šampooni üles leian, siis ma seda kindlasti teen. Et nüüd juba tundub lihtsalt tobe lihtsalt ainult šampooni juurde tellida, aga vaatame, kui ma võibolla jõuan enne šampooni leidmis selle Rasmuse tõttu remondin, et siis äkki kui teen uue tellimuse, siis viskan uue šampooni ka omale sinna ostukorvi. Aga niuke lõbus lugusi ja lõpetuseks, sest lõbuseid lugusid on ikka tore kuulata. Aga teiega me kohtume juba nädala pärast. Siis on mul teile nii tore video ja tore vlog, sest hästi suure saladusena võin öelda, et tegelikult on meil kelder valmis. See sai valmis üleile. Ja mul on täiesti ise, ma olen nii õnnelik, mul on väga tore siuke sapperkelder ja veinikelder. Ja seda kõike ma näitan teile juba järgmise nädal videos. Aitäh, et sa tulid! Tule jälle ja kohtume juba varsti. Tšau!